Pasien pagi ini kita di tempatnya Bapak Surat di Desa Wates. Kita ngobati sapi betina yang udah beberapa bulan setelah melahirkan. Ini pedetnya sekitar 6 bulan 7 bulan pedetnya, tapi induknya belum menunjukkan gejala birahi atau minta kawin. Sehingga kita periksa dan ternyata ada hipofungsi ovarium. Akhirnya kita obati, mudah-mudahan nanti bisa birahi dan minta kawin. Untuk peternak sapi perah yang mempunyai kelainan di reproduksinya karena sudah beranak lebih dari 5 bulan yang lalu, belum bunting atau belum minta kawin, harus diperiksakan dan diberikan obat untuk segera sapinya bisa minta kawin dan birahi. Pasien sore menjelang malam ini sudah mau maghrib di tempatnya Bapak Mardi. Pak Mardi. Mardi. Pak Mardi lah, aku mau baru nyentuh ini Pak Mardi ngelo ya. Namanya podo Mardi ya. Ini di Desa Nogosaren ya. Dusunnya Karangbawang. Mau ngobati pedet batuk. Ini sebenarnya pedet yang ini juga cacingan iki. Pedet segini cacingan berarti induknya juga cacingan. Kalau bisa induknya tetap diobati juga. Nah ini yang ini batuk-batuk ini. Tapi ini bukan corona ya, walaupun batuk. Pedetnya batuk. Kita obati biar sembuh. Ini umur pira, Pak? Niki selapan. Selapan yo. Iya, 40-an hari. Udah berapa lama batuk? Batuk iki wis lho Mas, awet umur setengah sasi ke terbatuk kok. Oh, ngokop kawah kemungkinan. Coba tak. Ini pas lahirnya ya tak enterang-enterang ngono lho, Pak. Ya nggak apa-apa nanti. Yo biasa cok minum ya. Ngarep dintrok-trok sih bacot ngokop. Tapi mak ngombene biasa. Ngene iki. Niki angin kok. Oh iya wis kita obati ya.